Moien an häerzlech wëllkommen zu engem neien Let's Play. An ech nennen déi Let's Play Rei einfach mol Ech spille Lëtzebuerg, well dat heiten ass een Spill aus Lëtzebuerg. Dat ass vun engem Lëtzebuerger gemaach ginn. Also ech weess net ob elo een Team hannendrun stécht oder nëmmen een Lëtzebuerger, mee ech weess dat nëmmen dat et an Lëtzebuerg gemaach gëtt oder gemaach ginn ass. An ech freeë mech dat Spill mat Äerch dobaussen zesummen ze spillen. Där kënnt mir gären an d'Kommentarer schreiwen wat där vum Spill hält an ob ech Äech eng Inspiratioun ginn hunn fir d'Spill ze kafen. Dat giff mech freeën. An ech géif soen, mir fänken, gi mer fir d'éischt Sue sichen. Ech hunn schon e bësse virgespillt. Ech weess, dat een hei spréngt an ech weess, dat een hei esou e Schlo mécht. An do och, an do näischt. Okay. Ech kann lafen, ech ka sprangen. An ech kann entweder d'Leit esou ëmbréngen oder dass ech op se drop sprangen. Mee dat geet och irgendwie nëmmen bei den normalen äh, Géigner. Ech kommt och Bossgéigner. Also äh, d'Spill ass cool. D'Spill ass wierklech cool. Ech géif soen, bevir mer lassleeën, ech hunn direkt scho Gedankeblëtz kritt. Alles Guddes am neie Joer. Dat wäert mäin éischte Video sinn an dësem Joer 2018. An jo, ech hoffen, dat d'Joer 2018 e gutt Joer gëtt. Sou, éischte Géigner weggeschlo. Ups. Dack, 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 dack. Uh. Ja, ähm, ja. Wou kënnt déi schéi Stëmm nëmmen hier? Dat ass op Lëtzebuergesch, genau! Ech wäert net alles virliesen, well ech wahrscheinlech, well et einfach ze schnell, den Text ass ze schnell erëm do an erëm fort fir mech. Mee ech probéieren. An den Humor ass wierklech verschroben, also den Humor ass wierklech ganz wäit ewech. Ech fannen et herrlech. Do ass d'Melusina. Nonni Kass. Ah ja. Oh, ja, d'Loft aus. Nee, oh nee, komm zurück! Ah, dat maache mer. Ja, so Grabsteng, dat sinn äh, Chase Points. An da sinn, dat ass an sech e ganz einfachen Jump and Run. Also einfach net. Well en huet scho puer Taktiken, wou ee muss iwwerleeën. Voilà, Siggi, wann een een Siggi zesummenkritt, dann huet een een Liewe méi. An do, de Schluss vun enger Welt ass ëmmer Frittenbud. Voilà, dat ass esou d'Spill. A wéi gesot, den Humor gëtt nach, nach méi schlëmm. An ech war schonn, wann een esou kuckt, uewen, wou ganz uewen ass an den, déi éischt Kéier ganz uewen, do wou de Grabstein eben drun ass, genau, do war ech schonn. Also bis dohinner hunn ech scho virgespillt, well ech wollt d'Spill ophuelen. A fir opzehuelen muss ech virdrun en Test maachen. A well ech en neie Schneidprogramm hunn, muss ech nach e bëssen ëmdenken. Mee ech wollt dëst Joer duerchstarten. Neien PC kënnt och nach. Mee ech wollt dëst Joer eppes maachen, well och d'Plangung vun Zock mat Häerz erëm ugefaangen huet an ech erëm richteg Loscht hunn, iergendeppes ze maachen. An jo, et ginn och geheim Levelen. Voilà. Also ich noch irgendwie so Minen, wat ich noch nicht verstanden hun. Wie dat funktioniert, wie dat net funktioniert. Wie war Zufall. Nur mal eng aner Waff. Ich schießen. What the heck? Okay. Was ist das? Okay. Ja, okay, verschiedene Waffen. Ups. Okay, die Waffe ass net wirklich etwas. Ah, voilà. Voilà, vollen Headshot. An da spritten wo drin. Woo! Voilà, ech hu keinen Erfolg freigeschaltet. Ja, kann ich noch Erfolger machen. Also, das ist wirklich so klengt, schéint Indie-Game. An domadder wollt ich d'Joer starten. Ich wollt einfach domadder d'Joer starten. Ech hunn dat Spill schon e bësse méi laang am A. An ech hu mer geduecht, firwat net? Ech hunn scho erëm esou laang näischt gemaach, dat et fir dat neit Joer wierklech net schlecht wär, erëm esou eppes ze maachen. Voilà, hups. Hups. An op, an op. Voilà, hu mer erëm eng aner Waff. Wéi gesot, d'Spill ass einfach herrlech. An ech hunn einfach fonnt, datt dat e gudden Ufank ass, fir d'Joer, fir d'Joer domadder ze starten. Ech hunn souguer den Entwéckler gefrot, dass ech et spillen däerf. An huet jo gesot. Dofir eng Kéier villmools Merci. An ëpp! Ech weess net, ob iergendeppes kritt, wann en all d'Monsteren ëmbréngt, mee ech maachen et mol. Ëpp! Ech fannen déi, déi Musek am Hannergrond och genial. Ah, ech hunn I vergiess. Fuck. Vläit huelen ech der alleguer eng Kéier no, mee am Moment ech wëll ech einfach mol nëmme spillen. Ech weess net, ob dat hei en One-Taker gëtt oder net, mee ech hunn richteg Loscht an et ass réischt 3 Auer mëttes. Autsch. Äh, jo, nee. Hëpp. Genau, 3 Auer mëttes. Dat heescht, ech hu wierklech nach Zäit. Dat ass e Sonnden. Ech hat och virgehat, kann ech hei... Ass nach mat eech... Ja, dat ass nach... Oh, ich eréischt 6 Minuten. Hallo, jo. Oh, damn. Ähm... Ah! Fuck! Heilige Scheiße. Ähm... Ja, wo war ech stoe bliwwen? Oh Gott. Ja, ech wollt och elo méi oft streamen. Sou all zweete Sonnden am Mount. An ech menge mär sinn souguer haut de Sonnden, de zweete Mount, also de zweete Sonnden am Mount. Dat heescht, ech wäert haut den Owend wahrscheinlech streamen. Ech weess et nach net. Well ech nach näischt angestallt hunn fir streamen. Ja dach, ech hu schonn eppes angestallt. Dat war awer fir eppes anescht geplangt. Yeah, kleng Geheimlevel fonnt. So, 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 ah, hopp. Frittebud kënnt gläich. Wuhu! Voilà, du hast se. Äh, ich hab nie vergessen. Wo ist denn ihrem hin? Ah! Do ass se jo. Okay. Dat ass dat Spill. Ech, ech, ech hunn, äh, wéi gesot, ech hunn schon so, so wäit gespillt, gell. Dat am letzten weider gespillt. Hunn ech mer gedacht, nee, du wolltest et jo ophuelen. Also, si am do. Ech hunn schon opgeholl an ech maachen dat lo. Well hu mer schon 10 Liewen. Also den éischten Boss packe mer ouni Problemer. Déi kë, also Bosse sinn ëmmer op bësse méi grouss Plazen. Also das Spiel huet nëmmen 2,99 Euro kascht, also wann een se wëll, wëll kafen, 2,99 Euro hunn ech et mir kaf. An et war wierklech, also fir, äh, komm, fir 2,99 Euro. Hallo? Autsch! Ah, wat ist dat? Dorunner kann ich mich gut erinnern. Wow! Damn it! Ah! Ich hasse die Villercher. Eng. Oh, damn it! Wie war das nochmal? Ja, so. Ah! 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 Fuck it. Jetzt hab ich getroffen. Egal. Ähm, also erop. Aber wie gesagt, ich hun dëst Joer vill vir, well ech fannen 2018 kann entweder mäi Joer ginn oder kee Joer ginn. An ech fannen et sollt mäi Joer ginn. An dofir stinn och vill Verännerungen un, och fir mech. Mee ech hunn ech hunn dëst Joer eppes vir. Ech wëll dëst Joer duerchrappen, gell. Sou, elo kënnt den éischte Boss, dat ass den de Blanne Jang. De Blanne Jang, natierlech de Blanne Jang. Wann een hei zu Lëtzebuerg wunnt, ass dat natierlech de Blanne Jang. Du kriss lo eng voll op de Puppes, Mann. Okay. Hëpp. Hëpp. Ja, de Boss ass guer net sou easy. Oh, fuck, okay. Oh, fuck. Well dono kommen nach puer aner. Dinger dobäi, déi net esou geil sinn. Hëpp. Do uewen zum Beispill. Ah, fuck it. Huh. Okay. Ech hunn déi éischt Kéier bal... Ah, fuck it. Ech sinn grad mega onkonzentréiert. Ech muss mech konzentréieren. Huh. Okay. Oh, oh, dat war knapp. Ah! Grad de Moment kënnt se erof, Mann. Okay. Oh, damn it! Nee, das ist okay. Ah! Komm, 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 komm. Ich muss, muss, muss mich konzentrieren. Nee. Hup. Ah! Okay. Ah! Okay. Muss ich momentan warten. Oh, damn it! Et gëtt vill ze vill grad. Das ist grad mega schlimm, geil. Okay. Hä? Komm schon. Ja! Oh, damn! Ja, dat ass de Boss. Wow! A wéi gesot, dat Spill ass einfach blëtzebuergesch. Ech fan, äh, dat ass so geil. Voilà. Dat war Level 5. So. Wéi gesot, ech hunn schon e bësse gespillt. Ech kommen schon e bëssen, ech gi schon e bëssen eens. A ech spillen och mat Controller, gell? Well äh, op der Tastatur hunn ech dat heiten net hinnerkrut. Ech hu mer geduet, dat ass eppes misst ginn, well soss ass et awer e bësselch ze schwéier wär, fir nëmmen, nëmme mat den, äh, ja, nëmme mat Sprangen do duerch déi Géigend ze lafen. Ech hunn dat bësselch ze schwéier fonnt. An, oh, ech riche grad. Mee, da sinn do ënnen iergendeppes kacht. Ah! Hëpp. Hëpp. Ja, ass näischt. Nee, ech weess, dat duerwen eppes ass. Hei. Do war es. Ah, ja. Ups. Ah, do ass de G, den ech virdrun net fonnt hunn. Ja, ech hunn, wéi gesot, ech war schon eng Kéier hei. No! Na! Gott! Beroueg dech awer dann. Wéi gesot, ech bin net sou oft zu Nuance. Obwohl, den nächsten, den, dat nächst, wat ech spille wäert am Stream wahrscheinlech, fannen dat ech eng cool Idee fir den Stream, äh, wäert ech och ënnerem Jungle One spillen. Na, why not? Siggi! Wéi gesot, ech wäert äh, ee berühmten Klempner spillen. Vun dohier wësst elo alles wat et ass. Alleguer wat et ass. Ähm, ja, déi wäert ech am Stream spillen. Vielleicht nach aner Saachen, ne? Mee. Mee. Oh. Ah. Okay. Also alles für die Gang. Hm. Ah, so. So, ah, ah, ah. Wow, geht sie voll auf, Mann. Ähm, nee, wo war ich stehen? Wow, Gott, war ich schon gerade raus. Ja, das Jahr kommt mein Jahr. Voilà, da wollte ich mal das sagen. Hep. Hep. An hei war och eppes. Hei uewen drüber, genau. Voilà, do ass den Siggi. Woo! An hei ass Frittenwut, genau. Well den nächste Boss gëtt och net easy. Ech hunn en awer scho gepackt. So, hopp. Voilà, huet eng nei Waff, déi fir de Level ugepasst ass, ne? Stierf! Voilà. Ah! Ja, voilà. Ah! Genau dem Moment, gell? Net Level. Oh, net Liewen. Ich frage mich, werden die Icons du. Ah ja, äh, was? Egal was! Das ist gut! Ah! Fuck it. Äh. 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 Mee ech wäert jo fäerdeg sinn hei erofzefalen. Äh. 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 Ah. Ha, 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 ha. Voilà. Ha. Ouais. Voilà. Huh. Ich wusste, dass das nicht eng aner Waff kréien. Wie will... Hä? Ah, schon eng dicke scheiß Waffe gekriegt. Voilà. So mach ich net. Ah, danke. Ah! Voll de Metzler, de Sigi hei. Ah! Ja, wat ass de Sigi iwwerhaapt als Beruff? Also effektiv, wann s de dat gesäis, Hannergrondgeschicht wann ech gift. Oder gëtt eng Hannergrondgeschicht? Ech weess et net. Ech weess, datt Melus datt Melusina iergendwéi eppes mat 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 Lëtzebuerg ze dinn huet. Ech mengen den Numm Sigi och. Mee ob déi heite Geschicht wierklech gëtt, dat géif mech lo interesséieren. Also jo, okay, net sou mat der Frittebuden, okay, dat verstinn ech. Mee datt et esou eng Geschicht gëtt, wou e Ritter Melusina siche geet. Gëtt et esou eppes? Ech weess et net. Wéi gesot, wann een do méi weess, wann ech dierf gär... Oh, fuck it! Damn it! Damn it! Wat war dat elo? Damn it. So. Ech dat scheiß Vogelvieh mal umrührt. An da ist ein I. Immer bei sie. Das mal schon. Ah, okay. Wie gesagt, wann du von der irgendetwas geschichtlich zu Lützburg geht, gibt mich interessieren. Wéi gesot, wann een do méi weess, gären an den Kommentarer domadder. Ah! Ah! Scheiß aber do. Leise Tote! Autsch. Okay. Komm. Voilà. Nee! Was ist, was ist ein Vollidiot? Ich, du stung irgendetwas. Ich muss mir da dann noch gucken, was genau steht. Yippie! Sigi! An Frittenmut. Voilà! So geht das. Voilà, Level 10, nächste Boss. Huet eng Axt. Nee, ech hunn de Boss nach net besiegt. Ech weess net méi, wéi e geet. Ah ja, ech hunn de Boss nach net besiegt. Hä? Ah, do. Dat ass awer Feier ower. Ech soll besser Säit bleiwen. Das Zäit fir Dampf ofzeloossen. Mä da, hie gëtt och nach den Tipp, gell? Dat ass besser, dass op der Säit stoe bliwwe bleiwen. Autsch. Ah, ich Vollidiot. Ich darf noch nach ran, gell? Ja, natierlech gëtt dat Schwäert mat aner Géigner. Ah! Autsch. Ech fand et och gutt, datt den... Ah! Die Sachen och selwer futti mécht, déi hie beschwört. Ja. Wollt mech an an sech nach net ëmbréngen. Egal. Ah! Boah. Ah! Komm, du scheiß Vogel, Mann! Oh, merci! Huet de Vogel mech grad gestresst? Oh Gott! Voilà! Whistleblower. Ich kann den, ich kann den erfolgreichen Whistleblower geheescht. Ah! Dat ass domm mat der Aaxt den doten ze treffen. Ha. Voilà. Den Hein ass sech mega stark. Mee och enger Art an Weis rëm. Ah, ja. Ah! Oh, damn. Ach, ich muss die Leben drum sichern, ne? Ne. Ich fand Spiel net ze schwéier. An deelweis awer ze schwéier. Ha, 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 ha. Mee déi Musek ass och geil. Ah! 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 Ich will! Ah! Ah, scheiße, die Villercher. Oh, Gott sei Dank. Oh nö. Ech hassen déi Dinger, ech hassen se. Die sind schwer als e Boss, méi schwer wie Boss, Mann. Ah! Ah, God damn it. Da kënnt nach e Geescht dobäi. Ah Gott, wat ass dat fir Schäiss, Mann? Ah! Oh Gott, nach zwei äh, Liewen. Oh Gott, damn it. Uh, dass wir do nach durchkommen sind, gell? Ah, oh, damn it. Okay. Voilà. And bam! Yippie! Oh, fuck it. Hep. Ja. Okay. Hep. Nice. Ah, ech hunn Ding. Friddeboot, juhu! Ah! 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 What the hell? Wat dat da lo? Okay. Ah! Ich brauch eng nei Waff hei. Ah. Net vill besser. Ich hunn déi beim dem Gebou hei net unbedingt gären. Ah! Huh. Wat maan ech fir Blödsinn? Hm. Was soll ich machen? Egal. Oh Gott! Nu hal awer op dann! Es war nëmmen nach ee Liewen. Oh, damn it. Ech war lo, ech war lo, wow! Das ist jo guer net méi gaangen, dat doten. Weiderspillen. Spill ass wäert, du kanns op den leschte Punkt umbleiwen. Äh, ech wollt dat, ech wollt dat, ech wollt dat nëmmen weisen. Wësst der? Ech wollt iech weisen, wéi et ass, wann een eng Kéier stierft an net einfach sou duerchwasche kann, sou wéi ech. Da geschitt nëmmen dat doten. Ech wollt dat einfach nëmmen gewisen hunn. Wësst der? So, äh, äh, da! Voilà. So. Hopp. Hopp. Na, da geht, guck, gesehen da, da geht schon viel besser. Einfach mal bis, ah, was? Hä? Gut, okay. Okay. Net opgehen. Ja, du hast recht. Jetzt, ich wollte doch gerade cool machen. Ich fand den Scheiß do ran. Ech sinn direkt dout. Kréien déi jo bal Katzen, ne? So. Hey, Tete! Zack, zack. Äh, ja, okay, dat tut wéi. Autsch. Mir egal, ech hunn déi heiten Dingen. Hopp, hopp. Ah ja, hei waren neue Dingen. Okay, so gut, gleich Schritte gut. Ja. Autsch. Nein, warte, Schuss. Ah! Okay. Huh. Das ist Schluss muss schwer ass. Ja, als nächstes geht dann noch mein Bus. Und dem hätten wir also. Autsch. Okay. Au! Schon einfach ein bisschen wirklich von. Ah nee, das. Ah cool. Cool Detail aber. Hopp. Ja. Ich hun dat net am Preview gesinn, dat et so Dinger ginn. Ech wosst awer net, dat et so schwéier gëtt, déi Dinger do. Hä? Do ass iergendeppes. Oder meng ich dat nëmmen? Okay. Okay. Do ass iergendeppes. Okay. Okay. Ah, okay. Ah, du hast die Dinger verstanden. Einfach ein bisschen wie oft chasen, da geht das schon alles hei. Schon I vergiss. Ah, ich hol da nicht mehr ab, Also nicht, nicht zu sterben. Da kommen nach Hexen dobäi. Oh ja! Bye, have a good time. Oh, da kommt och Hex. Oh ja! Ja, wéi der gesitt, hunn ech mäi Greenscreen nach, nach ëmmer net ganz ënner, ënner Kontroll. Ja doch, geet awer. Ja, geet, et geet. Dat ass besser ginn. War schon eng, eng Zäit méi schlecht. Oh, de Fritteman. Ech... Ja, dat ass Frittefetzen. Okay, okay. Ah, okay. Ich verstehe. Ah, ich verstehe, okay. Ich verstehe, ich verstehe. Oh, fuck. Verstehen. Wann so harmlos bleibt, sonst ist easy. Nein, ah. Ja. Wow. Oh Gott, ich bekomme noch Hexen dabei, okay. Mehr, sie gehen von Himmel im Rot, okay. Ich bin nicht so schlecht. Okay, dat, dat, ass, dat ass relativ easy, den doten, ne? Oh, damn. Ja, relativ easy hunn ech gesot, net ganz easy. So. Dat wär eng Challenge, dat hält vläicht äh, no damage duerchzespillen. Okay, okay, okay. Mir hunn en awer. Voilà. Dat war jo easy, Alem. War jo mega easy, den doten. Also, entweder wann du dat heite gesäis, dat misst déi Zwee Folg sinn, da muss ich nach nokucken, bei der zweeter Folg. Äh, déi war easy. Déi war easy. Dat dote fand ech och süß. Dat fand ech süß. So, e klengt Geschenk fir den opmierksamen Spiller. Oh! Oh Gott! Eat an apple. Ja, fir dass den Erfolger net op Lëtzebuergesch wann stift. Awer wierklech. Äh! Die explodéiere jo richteg. Okay. Hopp. Aua, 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 aua. Dat hier ass jo easy. Ich verstehe mich scheiße selber nicht. Oh, cool, merci. Äh. Nee, hä? Na komm aber! Oh. Dürfen ass irgendetwas. Do uewe gëtt et iergendwéi nach eng Plattform. Nee, wéi komme ech do drun? Ah! Okay. Ah! I see what you did there. Au. Aua! Puh, damn it. Ech hunn awer nach mal kee Liewen dobäi. Fuck it! Dat ass... Ech, bra ech brauch Liewen dobäi, ja. So. Hep. Ah! Oh Gott. Ah, einfach durchbrechen, Mann. So. Okay. Ah! Einfach nur drauf scheißen, da geht das. So. Ah, déi Level geet wierklech aus. Putain, Mann. Alan! Ech hoffen, ech däerf dech duzen. Alan! Ja, wann ech dat Level elo kritt hätt, also ey, woo! Es gëtt liicht unstrengend, ja. Mee mir sinn och gläich bei Level 20, ne? Ich komme da bei Friedhof. Ah ja, okay, gehe ich zusammen da. Ah, damn it. Ah, ah, wie süß. Ah, wie süß. Ja. Wie das süß. Den müssen denke ich bei, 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 bei Minecraft nur bauen. Das ist ja gepixelt. Da müssen denke ich bei Minecraft nur bauen. Ah, wie süß. Moment. Ech hu mer quasi e Research gemaach. Nee, dat muss een eng Kéier nobauen, dat doten. Ah, wéi süß. Schäiss Vugel do. Et gi jo scho weider. Okay. Hopp. Okay. Hopp. Ah, hei ist sonst... Ja, ich krieg noch im Liewe, Mann. Ah, da. Oh. Merci. Okay. Gold Rush. Okay, cool. Ich, ich mein, das könnte wirklich ein One-Taker. Das ist so süß. Ah, fuck it. Ah, ja, komm. Ah! Hallo! Ah ja. Okay, der geht persönlich, okay. Sehr. Okay. Die Axt. Aber. Okay. Der kommt von, oh ja. Ah! Ich krieg keine mehr ins. Egal. Oh Gott. Wie viel kostet eng scheiß Waff hier hei, Mann? Kennt ihr nicht? Oh Gott! Du Arsch! Du Arsch! Also, Entwickler! Sief mer net béis. Mee. Du Arsch! Hu mer eis verstan? Äh, ich, nee, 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 nee. Oh, ich, schon, schon falsch gedrückt. Ah, machen wir eng Kéier. Hopp. Hie weess so genee, dat een hei ongefähr 3 Liewen verléiert. Dofir müssen déi zum Schluss erëm dobäi. An ech weess net, firwat ech en eng Kéier spillen. Mengen einfach fir nei Liewen dobäi ze kréien. Äh, Set Dinges, das sollte nochmal. Okay. So. Voilà. Ich hoffe, da hu mer genuch Liewen fir den Endboss. Also, ob den Endboss ass, dat weess ich schon natierlech net. Vielleicht geet d'Welt ënner an mir hunn eng Kéier 20 Levelen. Dann eng, da alles eng Kéier rückwärts oder so. Weess ech jo ni. Nee, éierlech. Oh Gott. Wéi heescht deen? Oh Gott. Ja, ech weess, wien et soll sinn. Oh, wéi heescht de Schauspiller? Ja, oh Gott. Wie war? Erklär mer dat do, wann et lieft. Wie war deen? Oh Gott. Dat ass d'Melusina. Dat muss mer retten. Mir sinn Ritter, mir ginn retten. Oh nee, den Ivan... Wat? Oh! Okay, ech hunn nach keng Ahnung, wéi ech se besiege soll. Okay. Okay. Kann ich den Herr besiegen? Jetzt muss ich mal auf die andere Seite. Hey. Hier sind ja kann ich nicht machen. Das ist Wasser. Okay. Nicht aufgehen. Ein Moment, ich probiere schnell. Yes! Hep. Zweimal. Okay, okay, ich weiß noch nicht, wie ich besiegen soll, ha? Okay, draufsprangen hilft nicht. Äh, ich hab keine Ahnung, wie ich hier grad... Wow! Alter! Ehrlich! Ah! Ah! Wie war denn lo? Wie war denn virdrun? Hä? Ich verstehe den gerade nicht. Ah, nicht. Ah! Ah, Gott sei Dank, merci. Okay, ich meine, ich verstehe. Nee. Die, die Sche oh Gott, das ist nervig. Okay, ich meine, ich meine, ich, ich mengen. Ich höre draus. Ich mengen. Okay, probieren wir das alles noch eng Kéier. Okay, ich kann eng Kéier den Namen schaffen. Okay, äh, kann ich, kann ich wie... Okay, ich habe am Abend um Egal, das ist natürlich dumm gelaufen. Ma, ma, ma einen kleinen Test. Oh nee! Den Ivan Schninkmann. Äh, ich komme wirklich nicht noch was lesen, ne? Wie weit kannst du. Okay. Nee. Okay. Hopp, hopp. Hopp, okay. Hopp. Hopp. Ah, fuck, dat wollt ich natürlich nicht. Ich wollte genau do. An dann von hier, von dieser Seite. Ich weiß noch nicht, wie ich... Ich will manchmal bloß schueden. Aber irgendwie auch nicht. Äh? Ja, genug du noch liewe, ja, das ist okay. Ähm. Wo die viel Liewe gut. Ich geh mal hei. Ich geh mal rein. Well ech, also ech mengen hei den éischten Level kann een relativ schnell duerchmaachen. Kritt ee ganz séier de, hei de Sigis zesummen. An ech mengen, datt een awer hei och genuch Liewe kritt. Fir dat wat et vun äh, Konzentratioun an Schwieregkeet hinnerbréngt. Na, gesitt, da hu mer schon 6 Liewen. Da machen wir den halt nach eng Kéier. Well ech man noch puer Mol, ech loossen dat dat. Hallo? Voilà. Machen wir eng Kéier an dann ass och gutt. Dann hu mer 9 Liewen normalerweis. 9 Liewe misst gutt duergoen. Also 9 Liewen, wann ech lo wann ech lo äh, genuch Suen zesummen kréien. Yep. Ja, voilà. Probéiere mer eng Kéier. Okay, warte mal eng Kéier. Komm, allez, up, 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 up. Komm, weiter, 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 weiter. Ah, go. Okay, hop. Ja, wann een esou d'Liewe verkackt, ass et natierlech net wéi normal. Komm! Ivan Stinkkram. Wéi wäit hues du eppes géint hien? Oder fënns du hien einfach cool? Ech weess net, wéi wäit lo klappt, gell? Okay. Nicht schlimm, schlimm, schlimm. Ah! Ech kréien hin. Ech kréien lo hin. Okay, nicht schlimm, nicht schlimm. Wir müssen, wir sollten, wir sollten sowieso auf die andere Sekunde. Ja! Ja! An dann nach 6 Leben an. Okay. Nee! Oh. Also, dat ass... Ech hunn schon erëm verluer. Oh. Net schlimm, dann ab an d'Frittenbud. Däi, super gemeet! Däi Score ass 48 Prozent. Okay! Nice! E klengen One-Taker. Wéi laang hu mer gebraucht? Ma keng Stonn! Fann ech cool. Wéi 2 Euro 99. Cool. Mach weider sou. An wann s de erëm esou ee Spill hues, wann s de ee Spill an der Beta hues, du brauchs en Beta-Tester, fro mech, ech man dat gären. Bitte, mach weider sou, dat ass wierklech, jo, sou eng kleng, ech géif gären eng Dréin maachen, mee dat ass wierklech, dat ass wierklech süß. Awer kucke mer hei. 100% Score, Mann. Ech sinn op Platz 40 nëmmen. Ah, ich kann nicht mehr weiter ru. Hä? Ah, warte mal. Hä? Verstehe ich gerade nicht. Ist der Bug dran oder was? Ah! Lass mich! Lass mich schnell! Ech si méi schnell wéi dat doten. Okay. Ah, de Ben, ah, de Ben huet et och. Den TL Ben TK, de kennen ech. Nummer 6. Ah, ist Nummer 6 raus. Okay. Friends? Ja, aber. Nee, den Ben TK, de kennen ech awer. De, ech mengs hun den op der Switch als Kolleg. Score. 21! Oh ja, net schlecht. Okay. Hauptmenü. Dat war et dann vum, vum Spill. Ech wënschen Äech dann heimadder ee schéinen Owend, ee schéinen Dag, wéi och ëmmer. An ech hoffen, där wëllt 2016 mat mär verbréngen. A wann jo, wann Iech de Video och gefall huet, da kënnt och gären een Abo do loossen, fir näischt méi ze verpassen, wéi se wëll, wëll duerchstarten. Dëst Joer gëtt crazy. An, ähm, 1, 2, 3. Abo do loossen, dat ass natierlech fir näischt, awer nëmme fir dech. Fir déi, déi aner mussen alle bezuelen. Du, du kriss se gratis. Du kriss se gratis. A wéi gesot, ähm, kommentéieren, Här Spillentwéckler, wann s du den, den, de, de Video och gesinn hues, géif ech gär mech och iwwer e puer Kommentarer freeën. Also iwwer déi puer Froen, wou ech dech gestallt hunn, där gestallt hunn. Beta-Tester fir déi nächst Spiller, wou s du mëss. Dat kréie mer hin. Ech hoffe jo. An ähm, fannt hübsch, gutt gemaach. Wéi wann s du iergendwéi iergendwou eng Kéier Hëllef brauchs, ech hëllefen der gären. Bis dunner. Ciao, ciao alleguer!